Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Сий долу, яхь йолу, къонах, доьналла долу турпал нохчийн къам. Тахана сан кӀеззиг видео яккхалур ду суна. Вай хӀора мел олуш долу дош а, тахана вай хьуьлла 20 шо хьалха, 30 шо хьалха яьхна йолу видеошка хьоьжу-кх вай, хьоьжий. И санна вай тахана хӀора вай деш долу къамел, вай мел олуш долу дош, вай мел биттина болу мохь тӀейогӀуш йолу тӀаьхьало юй, тӀаьхье юй, цо мах хадор бу. ХӀораммо ша олуш долу дешан а, ша бетташ болу мохь а, ша хьоьгуш долу къина а, цуьнан мах Далла дуьхьал дӀа ма кхаьччи, 100% билгалбер бу цунна. Цундела бакъ, харц бохуш муш дуьйцур дац вай. Вай билгалдоккхур ду тахана вай йоккхуш йолу видео хӀун бахьана долуш ю. И бахьана тӀедогӀуш долу, тӀейогӀуш йолчу хан чохь вай тӀедогӀуш долу чкъуьро, Дела, оцу хенахь хӀун кхетам хилла техьа, хӀун лууш хилла техьа, хьан хӀун лууш хилла техьа, хьан хӀун бохуш хилла техьа аьлла уьш архиваш хьан кеге буьйлабеллачу хенахь, цхьацца болчу нехан, нахана шаьш тахана деш долуш долу зулам царна ца хаьа иза мел доккха ду, но тӀаьхьалоно церан хадам болу мах ши копейка бац. ХӀунда аьлча эзар дийца дика хӀума а долуш, эларехь, бахарехь бен цхьа дегабаам бина, сийсаз хилла долу адамаш, даа доцуш, чӀогӀа нохчийн къоман сий тӀекхийча дина долу къамеле мах ши копейка боцийла, вайн хӀинцале хаьа, тӀейогӀуш йолу тӀаьхьалона иштта хадор болуш бу и мах. ТӀаккха тахана сан 42 шо хан ю. Со жима волчу хенахь соьга ала ца хиллехь а, Дала мукъалахь ас эр ду тахана тӀекхуьуш долу чкъурана бух бисийта, Дала мукъалахь. Вайн нохчийн къам тӀаьххьара 400 шаран чохь вайн чӀогӀа дукха цӀий Ӏанна вай. Вай Российский импери царний, шайх Мансур тӀера Бойсхан тӀекхаччалц, цул тӀаьхьа Ӏалбак-Хьажара, цул тӀаьхьа дона кхиболчара гӀаттамаш беш, нохчийн къам даимана оцу цӀийла кийчана ду. Цул тӀаьхьа мухха а хиллехь а, гӀазкхашца царний цхьа юкъаметтиг карийна, цхьа бийца мотт карабина, цхьа жимма вайн чу са дохучу заман чохь и Российский импери дона йохо оцу Западо, коллективный Западо, шен Ӏалашонца царний, шайн боьха политики царний дона, окху Россина, Российский империна навязать йира коммунизм. ТӀаккха цул тӀаьхьа со гал ца ваьллехь, около 40 миллион саг вала а леш, совет Ӏедал дӀахӀоьттара даха-дахана. И совет Ӏедал дӀахӀоьттинчу хенахь вайн ма хаьара, Первый мировой тӀом чекхбаьлла, Второй мировой тӀом болабелча, оцу Второй мировой тӀамехь, Первый мировой тӀамехь нохчийн къомо чӀогӀа дакъа лецара. Но и дакъа лаьцнехь а, вай нохчий ца хилла болуш болу кхетам бахьана долуш, вайна дона, вай нийса ца хилла болу кхетам бахьана долуш, вайн чӀогӀа хаза нехан санна чӀогӀа зулам делара. Хотя вай оцу шина тӀамехь вай йоккха участие хилла луш а. Тахана царский Россия дӀаяьлла, Советский Союз дӀаяьлла, тахана Россия ю, Российский Федерация ю. Тахана хӀара 21 век дӀадоладелла кхин дукха хан яц. Оха 21 векехь вайна новый мировой порядок эр ду-кх вай. Иза хӀинца 2024 годехь, а именно 25 годехь вайн конкретно цуьнан плодаш гур ю, дукха хьедала оьшуш дац, ас дина долу къамел нагахь санна бух болуш хиллехь, ца хиллехь. 2025 год тӀехдаьлчхьана гур ду вайна оцу шина шаран чохь, оха дуьненна тӀехь инзаре боккхий хийцамаш хир болуш бу. Нохчийн къома ТӀаьхьаллера долу окху шина бӀешарахь къаьсттинера ду-кх вай. Вай дина долу гӀалатонаш вай кхин даха йиш йолуш дац. Вай уггар доккха дина гӀалат хӀун дара хьуна аьлча, и Росси йо хӀума цаьргахь ницкъ а ца хиллера, оцу Россина шайга ма-даллу зе дархьама, вай нохчийн къам, миска къам кхетам ца хиларе терра вай карзах а доьхуша, вай летийтар ду и Османский импери йолчу хенахь, цул тӀаьхьа англосаксаша а, цул тӀаьхьа ду коллективный Запад ду, массара а, общем ду хьуна, вайн цхьа надеждаш царний, вай кормить деш. Цул тӀаьхьа окху России территори тӀехьа вай Ӏардахар кхерамалле а дуьллуша, вайна тӀебеана болу баланаш кхин вайна бахкийта йиш йолуш бац. И хӀун бохург ду хьуна аьлча, тахана цхьацца болчу наха мохь бетта. Вай оккхал дайа ма дайана, вай махках ма даьхна, вайн шу шиъ тӀом ма беана бохуша, къамелаш дуьйцу. Хьалхалерниг дита а дитина, хӀинца окху тӀаьххьалера шина тӀаман тӀе догӀур ду вай. Оцу шина тӀамехьа гӀазкхиш вайца тӀом бина ца Ӏаш, Российский Федерацехь долуш долу 195 къам дуй, цара бина шуна вай царна тӀом, если шу и дуьйцуш делахь. Шуна и кегадан гӀерташ дуй, нагахь санна шу хьагӀ гамо юьйцуш делахьа, 195 къомо бина бу хьуна оцу российский флаг кӀелахь бина болу тӀом тахана ма-барри. Вай тахана и оьгӀазлонаш дӀа а яхкина, и дегабаамаш дӀа а бехкина, вай беллаш вай юха а баккхабалур бац, цхьана а агӀора а, но кхин ца балийта, вайгахь Дала мукъалахь хьекъал, кхетам хила беза. И хӀун бохург ду хьуна аьлча, вай нохчий даимна а вай дуьхьало йира, вай къар ца делара, вай дуьхьал тасаделара бохуш долу къамелаш дац. Уьш дӀа а даьхна, вай а дуьхьал титульная нация ю, нохчийн къам. ГӀазкхийн къам государствообразующий къам ду Российский Федерацехь. Российский Федерацехь вайна ма-хаъара 195 къам ду, 277 бу моьтту суна, 295 балахь мотт, диалекташ ю разные, меттанаш шадерш цхьаьний тоьхча ду-кх вай. 89 региональный, краевой республикашийн байракхаш ю. Пачхьалкхеш санна яккхий ю и байракхаш. Цхьаелла пачхьалкхеш ю Европехь, уьш санна яккхий ю и территорияш. То есть, тӀаккха вайн цхьа хӀума хаа деза, Россия ду хьуна, 17 миллион квадратных километр йолуш Россия тӀехь дехаша 150 миллион долуш долу къаьмнаш, цхьаьна а тоьхна, царах цхьа наци еш дерг гӀазкхийн мотт буйла. Оцу гӀазкхийн матто цхьаьна тухуш ду и ша мел долу къам а, и ша мел долу культура а, церан шайн историяшца а, шайн быттица а, церан шайн массо а йолуш йолу традицияшца а, массо а динца а цхьаьна а тухий, оцу и гӀазкхийн мотт бахьана долуш царах Россия йоккха наци хуьлуш ю. Русскоговорящая нация России. ТӀаккха таханлерчу дийнахь цхьа декъаза къамелаш дуьйцуш, тӀаьхьалонан ойла а ца еш, лелаш болуш болу нахе а дуй хьуна, цаьрга аша лелош дерг ши копейка мах болуш дац. Иза доцийла, 2024, 25 конкретно билгал долуш вайн къаьстар ду. Запомните эти слова. Муха къаьсташ шун гур а ду. А тахана вайна разница а яц. Вайна разница а яц. Россия ду хьуна, Россия дехаш долуш долу къаьмнийн маршо йохо гӀерташ волуш волу саг, и вайн милла а валахь мостагӀа ву. Россия йохо еза бохуш долу къамел, цул а боьхий, цул а ду хьуна кхетам боцуш, цул а Ӏовдал къамел хила йиш йолуш дац. Тахана вай бераш хьалакхиъначу хенахь дуьйна дӀа, вай кхетам нийса чу била беза. Вай Вай белларш хӀора дийнахь калла а боьхуш, кертахь тезет латтарх, цунах, дуй хьуна, яй кхехкар бац. Вай кхидӀа муха деха вай? КхидӀа хӀун до вай? Вай юхаэгар хьовсанчу хенахь, вай дайша, вай вари дайша яьхна йолу ошибкаш юй, и ошибкаш вай кхин яха йиш йолуш яц. Цундела вайн билгалдаккха лаьа. Ахьмад-Хьаьжас, АллахӀ Дала лекхара хила долу шахӀидийн даржа лойла цунна, вахьабиллина болуш болу маршонан некъ нохчийн къомана къематде кхаччалц. Оцу некъан маьӀна хьа а достуш, нохчийн къам дӀадахчахьана, нохчийн къомана цул нийса некъ ца хилар. Цул тӀаьхьа Российский Федераци, Россия йохо еза бохуш болу саг, и милла а валахь а, и милла а къомах валахь а, и милла муьлхха а, дуй хьуна, цуьнан дин далахь а, муьлхха а мотт цо бийцахь а, иза нохчийн къома а уггар хьалха, цул тӀаьхьа, дуй хьуна, вай эр ду-кх вай, вай, дуй хьуна, Ӏаш долуш долу вай нохчийн мехка а, цул тӀаьхьа Россия мостагӀа хилар тоьшалла до вай. ХӀунда аьлча вайна оха дин дуьнен тӀехь гуш долу хьал, шайн дег доцург вовшах а детташ, цхьа Ӏал лоьхуш, Делан мостагӀий а болуш, вай, дуй хьуна, тахана оха бӀешерашкахь цӀийш Ӏенош, тӀемаш беш, хьегна долу къа вахьа а кхоьссина, вай дайша хьегна долу къа вахьа а диллина, вай, дуй хьуна, просто так цхьа луъ-луъург чекхдовлийта йиш йолуш дац. Делан мостагӀий буй церан. Тахана вайна хууш ду, вайна хаьа, и 195 къам дуй Россия Ӏаш долуш долу. И 195 къам церан, вайна ма-хаъара, 300 ца кхоччуш мотт бу цара буьйцуш. Диалекташ, мотт а шайга цхьаьна эр ду-кх вай. И шадерг цхьаьна тухуш берг гӀазкхийн мотт бу. ГӀазкхийн мотт а, моттан чу церан, дуй хьуна, культура а цу чу йоху, традици а цу чу йоху, хьан мировоззрени а цу чу йоху, хьан, дуй хьуна, понятие а цу чу йоху. ТӀаккха тахана хӀара церан, дуй хьуна, гӀазкхийн мотт вай школехь кегий долуш дуьйна дӀа вай кхетам кхиъна болуш болу гӀазкхийн мотт дӀабаьккхича, хьаьнца заменить бо вай иза? Хьаьнца бо вай заменить? Туркойн маттаца бо вай заменить? Я Ӏарбойн маттаца бо вай заменить? Я хьаьнца бо вай заменить? ХӀунда аьлча вайх тахана адамаш, вай хӀинца тахана долуш долу нохчой дуй, вай нохчой, кхидолу къаьмнаш, церан кхетам через, дуй хьуна, оцу гӀазкхийн матте гӀолани хила бу вайна кхетам. ТӀаккха тахана гӀазкхийн мотт хӀун мотт бу аьлла вай ойла йича, просто Пушкин хьаэцна, просто Пушкин вешахь, хьуна гӀазкхийн мотт хӀун бу хуур ду. ХӀинца цхьацца болу кхетам боцуш болу нах буьйлур бу, и хезча, хӀунда аьлча вай дукхах болу нах вахийна сахьтехь ешалуш бац. Ши сахьт-м вай дуьйцур дац. ХӀораммо ойла е еза, дуй хьуна, ша мел къахьоьгу ешар тӀехь. Ас ца дуьйцу цхьа анекдоташ дешарий, цхьа мотт эладиташка ладегӀарий, цхьа доцаршка ладегӀар дуьйцуш дац вай. Тахана вайна боккъала а доккха баркалла ала лаьа, Дела реза хуьйла ала лаьа. Оха нохчийн къомаца бала а болуш, хӀара нохчийн къам деза а дезаш, хӀара даймохк Ӏалаш а беш, Делан дуьхьа къахьоьгуш болу къонахий, оха Ӏедалехь лаьтташ болу. Иштта кхетам болуш къонахий шен заманахь ца хилар бахьана долуш, вай нохчаша оха 400 шарахь чӀогӀа дукха цӀий Ӏенийна. Но Дала мукъалахь, хӀинца на этот раз нохчийн кхетам вайн тоьар бу аьлла хета вайна, сатуьйсу вай. Ахьмад-Хьаьжас шуна вахьабиллина болуш болу, Дала декъал войла, и маршонан некъа тӀехь даимна а барт-машар куьг кховдадо. Ахь барт-машар куьг кховдийчий бен, хьуна маршо хуьлуш яц. Просто так, дуй хьуна, ара а ваьлла, тур-топ а даьккхина араваларх маршо хуьлуш яц. Барт-машар куьг кховдо кхетам хила беза. ТӀаккха тахана и Ӏедал латтош волуш волу массо а оцу харцонна дуьхьал ваьлла, Окху къоман дуьхьа, окху мехкан дуьхьа, Делан дуьхьа дуй хьуна, къахьоьгуш волу вай паччахьна Ахьмад-Хьаьжин кӀантана, Рамзанна Дела реза хуьлда ала лаьа вайна, АллахӀ Дала сий дойла цуьнан, везан Дела. ТӀаккха вайна биц ца ло, иштта вайна Дела реза хуьлда ала лаьа. 17 миллион квадратных километров йолуш йолу Российский Федерацехь вай нохчийн къоман сий дойтуш, вай нохчалла ларъеш шайн хуьлучу чӀагӀо. Со шун ийман дуьйцуш вац, со шун даг чу хьажа гӀерташ вац, хьажалур вац со а, цхьа а. ХӀара нохчийн къам Ӏовдал ца хоьтуьйтуш, хӀара нохчийн къам атта ца хоьтуьйтуш, хӀара нохчийн къам дикачу агӀор представлять деш дуй хьуна, къахьоьгуш болу вай бизнесменашна, оха дин дуьненна тӀехь вай сий хьалаойуш дуй хьуна, дийнахь-буса къахьоьгуш болу вай спортсменашна, оха дин дуьненна тӀехь вай сий хьалаойуш, дин Ӏамадеш, и дин Ӏамийначул тӀаьхьа оцу Далла муьтӀахь а болуш, и оцу Далла муьтӀахь хилла хӀара нохчийн къам Ӏамадеш болу дешна нахана, Ӏелам нахана, мутаӀалимашна. Оха дуьненна тӀехь дӀадоьдуш долуш долу хьолах кхета а кхеташ, оцу хьолах шаьш кхетаре терра, окху нохчийн къоман хьал девзаш, окху нохчийн къоман хьал хаа а хууш, гӀулчаш йохуш болу, политика лелош болу къонахий, Дала сий дойла шун. Иштта дуй хьуна, шен-шен агӀорнехьа, шега далучу агӀорнехьа, окху къоман гӀаролехь лаьтташ болу, кара герз а эцна болуш болу къонахий, АллахӀ Дала сий дойла шун. ХӀара даймохк ларбеш, хӀара къам лардеш, паччахьо тӀедиллина омра де-буьйса ца къастадеш, шело, йовхо ца къастадеш, меца ву, вац ца бохуш, муьлххачу а хьолехь паччахьан омра чекх а доккхуш, окху къоман, даймахкан, вай дуй хьуна дайша, вархӀе дайша вайна дитина долуш долу Ӏадатан, вай динна гӀаролехь лаьтташ болу тӀемалой, воинаш эр ду-кх вай. Воинаш эр ду-кх вай. Дала сий дойла шу массеран а, шу цӀераш яха вер вац, шу дуккха а ду. ТӀаккха дуй хьуна, иштта болу шен къоман къонахий, къонахаша хьоьгуш долу къина мах хууш, царна кхин дан гӀо дацахь а, Деле уьш беха а боьхуш, АллахӀ Далла хьеста а луш, хӀара нохчийн къам доьхуш, хӀара даймохк Ӏалашбар доьхуш, даймахкахь беркат а доьхуш. Далла хьесталуш буьйсанна нах бийшина болчу хенахь хьала а гӀуьттуш, Деле доьхуш къахьоьгуш болу Делан лайш, миска нах, АллахӀ Дала сий шу а дойла. Массеран а сий дойла везан Дела. Вай вовшех ца хилча йиш яц, вай дуй хьуна кхин вай дохадайта йиш йолуш дац. Вай ма хаьара, аса юха тӀаккха боху, сан 56 шо хан ю. Тахана суна тӀехь декхар ду хьалакхуьуш долу чкъор 15 шар тӀера 27 шар тӀе кхаччалц, эр ду-кх вай примерно, уггаре а кхетам хьабоху хан ю-кх иза. Оццу юкъанна болуш болу кегий нах, уьш дуй хьуна, цаьрга Ӏилма хьаэцийта а деза. Нохчийн къонах тӀейогӀуш йолчу хан чохь, Дала мукъалахь, вай нохчийн интеллигенци эр ду-кх вай, интеллигенци. Пхиъ мотт хууш хир ю, Дала мукъалахь. Нохчий, гӀазкхий, английский, Ӏарбой, цул тӀаьхьа на выбор, шен лаахь испанский хуьлийла иза, шен лаахь турецкий хуьлийла иза, шен лаахь дуй хьуна французский хуьлийла, немецкий хуьлийла иза, пхиъ мотт хууш хир ю, Дала мукъалахь, тӀейогӀуш йолчу хан вай интеллигенци. ТӀаккха вайн пхиъ мотт хууш вай интеллигенци а хилча, оха дин дуьненна тӀехь долу низамаш довза а девзаш, политика лелош вай политикхой хилча, оха дин дуьненна тӀехь долуш долу йохк-эцар низам девзаш, вай таро йолуш хьоладай хилча, хӀора шарахь шайн налог, шайн расходаш дӀайоьллучул тӀаьхьа шайн рицкъан тӀера закат луш, мискачу нахана. Цул тӀаьхьа и къам Ӏалашдеш, и пачхьалкх Ӏалашъеш, даимна а шайга омра даре сатуьйсуш, и омра кхочушдеш, шайн Делан некъа тӀехь къахьега кийча къонахий болуш, паччахьан муьтӀахь тешаме болуш. Дала мукъалахь, дин дуьнен тӀехь болуш болу Ӏелам нахаца царна дагах а бовлуш, дуьнен тӀера хьал хууш, вайн нохчийн къоман хьал хууш, кхетамца а, аьттонца а, таронца а, цул тӀаьхьа оцу хьесапца царна вайн Нохчийчохь долуш долу барам шариӀатехь билгал а боккхуш, оцу нохчийн къоман бохуш болу барам шариӀатехь билгал а боккхуш, оцу нохчийн къоман Далла муьтӀахь хила гӀо а деш, иблисах, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, уьш ларбеш, царна ларбала Ӏама а беш уьш, дӀагӀон болу вай дешна нах а. Дала мукъалахь. Цул тӀаьхьа массо а оцу хьолехь болуш болу, кхетам болуш болчу нахах дага а волуш, тахана санна, нийса вайн нохчийн къоман пайденна йолу, вайн нохчийн къоман беркате йолу, вайн нохчийн къоман дуьйгӀна шортта пайда бахьана долу политика дӀакхоьхьуш волу вай паччахь. И ша берриге а вайна вахьабиллина болу Ахьмад-Хьаьжас маршонан некъ хилар билгалдаккха лаьа вайна, тахана вай мел дуьйцуш дерг. Ас галваьлла нийса доцуш аьлларг соьгара ду шуна. Ас нийса а долуш, бусалба динехь бух болуш, нохчаллехь бух болуш, дуьнен тӀехь лелаш долу низамашкахь, къаьмнаш юккъахь, барт-машар лехарехь, шен цхьа бух болуш долу ас дина долу къамел Ахьмад-Хьаьжас вахьабиллина болуш болу маршонан некъан маьӀна ду шуна. АллахӀ Дала декъал войла иза. Тахана, ни в коем случае вай кхин Ӏехадала йиш йолуш дац шуна. Халифатий, хьуьллехь, хӀарий, важий, кхий бохуш, и къамелаш юьйцуш. Борз вай даимна а символ хилла а ю, хӀунда аьлча вай шаьш берзалой а ю, иншааллахӀ, ерш ду, нохчий ду, берзалой а ю, лоьма дегамаш а долуш кийра ду, аьрзу санна ду, оха дин дуьнен тӀе волу чекхбовлар, бен болх ца хеташ. Къонахий бу вай Нохчийчохь, АллахӀ Дала сий дойла массеран а. Тахана, вайна ган дезаш дукха хӀумаш ду шуна, вежарий, йижарий. Дуккха а яц шуна, 2024, 25-й год именно. ХӀинца 2024 годехь конкретно билгалдер ду, 2025 уже конкретно решение хир ю. Хуьлуш дерг хуьлуш, ца хуьлуш дерг ца хуьлуш. Цул тӀаьхьа тӀаьхьа хир ду шуна. Аса-м бетташ болу мохь а сайна Делан дуьхьа хӀара къам а, хӀара нохчийн къам а сайна дукха деза дела. ХӀара даймохк сайна дукха беза дела. Сайна дуьйгӀна хӀара нохчийн къам а, сайн доьзалал а, сайна хӀара нохчийн къам а хьоме долу дела. ХӀара даймохк суна сайн хӀусамал а хьоме болу дела. Хьоьга аса лелош дерг хӀара ду, ша дерриге а. ХӀораммо а ша лелош долчун ойла еза шуна. Тахана вай хан чӀогӀа кӀезиг ю шуна. ЧӀогӀа кӀезиг ю шуна вай хан. Тахана дешна нахе ала луур дара суна, Нохчийчул арахьа болуш болу дешна нахе. Тахана оха нохчийн къоман, нохчийн мотт буьйцуш, оха Нохчийчохь бух бу-бац ца хууш берш бу, бац аьлла билгалбевлларш бу, шеконаш ерш бу. Оха нохчийн къоман сий дайа гӀерташ. ХӀара нохчийн мотт боцург кхечу маттахь, муьлхха а маттахь, оха нохчийн къоман сий довна долу, хӀара нохчийн къам атта хетан долу, и пайда мел боцу ледара къамелаш деш, мохь бетташ болу нахана дуьхьал уьш харц хилар билгалдаккха деза шуна аша, дешна нах, мутаӀалимаш. Шуьга боху шуна, Нохчийчуьра арахьа берш буй, шуьга деш ду шуна хӀара къамел. Шу декхар ду шуна. Аша тахана дуй хьуна, шу дист ца хуьлуш Ӏад Ӏара, оцу зуламан шу тӀетара ду шуна, шу декъа ду шуна оцу зуламан. Аша тахана цӀе а йоккхуш, хьенех ахь дуй хьуна, лелош дерг, я бусалба динехь цхьа а шариӀатехь а, суннатехь а цхьа а бух болуш дац хьуна, я нохчаллехь бух болуш дац хьуна, аша ца аьлча, шуьга цхьа а дуй хьуна, хӀара бакъ ве, важа харц ве ца боху политикехь. Но нохчийн къоман сий тӀекхийдаш болу нах буй, церан меттиг аша царна дӀахуьуьйтуш ца хилча, шу а церан декъа ду шуна. Хоийла шуна иза. Цхьа а шеко йоцуш. Аша мел чӀогӀа хӀуъа лелийча а, бух окху Нохчийчохь бен бац шуна. Тахана вай хӀуъа дийцича а, вай мел чӀогӀа хӀуъа бахахь а, вайнаг сан нохчий ду а бахахь, вай бусалба ду а бахахь, вай хӀума дикачу агӀор дӀадерзо, гӀиллакх долчу агӀор дӀадерзо, вай оьгӀаздахча вай мел хӀуъа алахь а, вай чеккхий а дика хир езаш шуна, валлахӀи, ца хуьлий. АллахӀ Дала шена цхьа къам муьтӀахь ца хилахь, ша дӀа а даьккхина, цуьнан меттана кхин къам кхуллур ду аьлла боху. Хезна-кх суна дешна наха олуш. Вайна юха кӀигара хьовсанчу хенахь дуккха а го шуна, иштта йолу примераш ю уьш. Вай нохчийн къомах доккха дакъа Турци дӀабахана цигахь бисна, Иорданехь бисна, Иране баханаш цигахь раствориться а дина дӀабевлла. Ираке кхаьчча, Сири кхаьчча, Казахстане кхаьчча, Европе кхаьчча, Франци кхаьчча, хьалха хилларш дуьйцу шуна ас. ХӀинца тӀехь целый полностью Европе кхаьчча. Тахана вай хьекъал, кхетам а хилла, вай къам цхьаьнатохар Ӏалашо хила еза шуна вай. Къам цхьаьнатохар Ӏалашо хьан тӀехь хила еза шу? Нохчалла тӀехь хила еза шу. Уммат цхьаьнатохар Ӏалашо, цуьнан бух ислам дин тӀехь бу, ийман тӀехь бац, ийман тӀехь уммат цхьаьнатоха ма гӀерта. Цунах цкъа а хӀуъа хир дац. Бусалбанех Делан мостагӀий буй, царна гӀо ма де. Ийман тӀехь нах цхьаьнатохалур бац шуна, хӀоранна кийрахь долу ийман даллий бен ца хаьа. Ва ислам дин тӀехь Мухьаммад уммат цхьаьнатохалур ду. Оха дин дуьнен тӀехь йолуш йолу мировой арене тӀехь уммат дуй, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан меттиг яц тахана, даьржина ду вай. Вай цхьа Ӏал ислам дин тӀехь хила езаш ю, и бохург ду. Сан даг чохь хӀун ду ма хьежа, кхечун даг чохь хӀун ду ма хьежа. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Пхи ламаз до ас. Сайн рицкъан тӀера закат далар къобал до ас. Сайн и дала дацахь, кхечун и дала дацахь, боху ас. Дала долчо ло и, доцчо ца ло иза. ТӀаккха могушалла шен елахь мархи бутт кхабар, шен ницкъ кхаьчча хьаьжцӀа вахар. Оцу ислам дин тӀехь хила дезаш ду Мухьаммад уммат цхьа Ӏал. Ийман тӀехь цхьа а цхьа Ӏал ялур яц. Хьенан ийман ду, цхьанний хаа а ца хаьа, иза Далла хаьа, хӀоранна кийрахь ийман мел ду. Нохчи цхьа Ӏалла, нохчи цхьа Ӏалла, нохчалла тӀехь хила езаш ю. Нохчалла иза адамалла ю иза. Вайна ма хаьара, адамалла бохург, АллахӀ Дала Адаман кийра йиллина йолуш йолу адамалла ю иза, цӀеналла ю иза. Вай пайхамарна тӀаьхьа кхаччалц, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора пайхамарша шайга хьадеана долуш долу гӀиллакх, оьздалла. И нохчалла ю-кх вай юьйцург, и адамалла ю-кх вай юьйцург. Цу тӀехь хила дезаш ду вай нохчи къоман барт. Цхьанний хӀума навязывать дан а ца гӀерташ, цхьанний ийман навязывать дан а ца гӀерташ, важа навязывать дан а ца гӀерташ. Далур дац. Далур дац. АллахӀ Дала в религии нет принуждения аьлла. Къуръан аят ду, цхьа а принудить валур вац. Но нохчалла тӀехь цхьа Ӏал ялур ю, оьздалла тӀехь, наивысшее благородство тӀехь ялур ю, хӀунда аьлча, со дуьнен чу вогӀучу хенахь, со нохчо а волуш дуьнен чу ваьлла ву, цул тӀаьхьа ас беш болу къастам соьгахь сайгахь бу. И къастам соьгара цхьаьнгге дӀабаккхур болуш бац. ХӀунда аьлча аьшпаш биттийталур бу, харцдерг дийцийталур ду. Цхьа угроза йина, кхерам тесна, может быть. Но дог хийцалур ма дац и. ТӀаккха эрна дуй хьуна, и ца хин долу хӀумаш, хьуьлла дуй хьуна, ца хин долу хӀумаш, лозунгаш еш, мохь бетташ, ХӀинца халла тӀера дӀаяьлла вайна терроризм бохуш йолу. И дуьйхьала, и гӀомат вайн коча аьллан хилла йолу. Россияхь, вай ма аллара, государствообразующий, Великий Россия. ГӀазкхи къам ду, цул тӀаьхьа бохуша, титульный къам нохчи къам ду. Нохчи къам даимана кхидӀа йолуш йолчу ханна, Россия пачхьалкх йоха ца яйта гӀаролехь тахана, алхьамдулиллахӀ, вай паччахьо дӀахьош йолуш йолу политика нийса хилар тоьшалла ду, аса деш долу къамел а. ХӀара Россия пачхьалкх йоха ца яйта гӀаролехь тахана ма латтаре, Дала мукъалахь вай гӀаролехь лаьттар ду. Вайна 17 миллион квадратный километр тӀехь рицкъ хьаэца, Ӏилма хьаэца, даха а, дахка а, даха а, кхидолу 190 дуьйхьуна пет къамми царна гергарло лелада. Маршо кхин йохайта йиш йолуш яц. И маршо вай кхин йоха яйта йиш йолуш яц, йоха йойтар йолуш яц. Вай жимма а дуьйхьуна, вай корта болуш, хьекъал долуш далахь. Цундела тахана хӀинца, тахана 6 декабрь ду вайн, 2023 год. Тахана 60 шо долуш болу, 60 шо долуш болу вай вежарий эр ду-кх вай. Цаьрга хаьттича, шу арми доьлхучу хенахь, Советский Союз йолуш, шу дайша шуьга хӀун олура аьлла хеттина ас хӀора районехь, Нохчийчохь. Цхьа а ца караво суна. Сайна кхачам болуш, сайна кхачам болуш жоп луш цхьа а ца караво суна. Кхачам болуш долу жоп хӀун ду? Шен кӀант дуьйхьуна арми воьдучу хенахь, кӀант дуьйхьуна ледар ма хилалахь, нохчийн къам ледар ма гайталахь, хьайн бусалба динах воха а ма вохалахь, эпсар хилий бен цӀа а ма волалахь ала дезачохь, иза и кӀант дуьйхьуна цигара хьан цӀа ийзавеш, вай дуьйхьуна борза, ахьа мел чӀогӀа дукха кхаьбча а цунах, домашний животное цунах хир яц. Вай берзалой хилара признать дина, цуьнан смириться а дина, вай, вайна тӀелеттера, вай дуьхьало йира, вайгара хьаяьккхара, вай дӀа ца луш, дуьхьал девлла делира бохуш долу къамелаш дӀадала дезаш ду кӀентий. Вай тӀелетира, вай хьаяьккхира. Вайна дуьхьало йинарг вай кагвира. Вай хьайоккхур ю, вайна хьаяла езаш ю, вай дӀаяла езаш яц. Вайна де кхийр бу бохуш болу кхетам тӀехь вай чкъор кхио дезаш ду вай. Российский байракх кӀелахь. Вай и ца кхиабой, иштта кхетам. Тахана вайна ма-гарре халонаш вай тӀаьхьалонна а гур ю, и кхин гайта йиш йолуш дац. Вай нохчийн цӀий дуй, и цӀий Ӏена а деш, офицерский званиеш, хӀун ю ца хууш йолу хӀуманашка яхийта йиш йолуш яц. Дукхаллица, шайн дукхаллица, шайн ницкъаца. Вай нохчийн къоман къонахий дуьйхьуна, Далла дуьхьал дӀа а оьгӀуьйтуш, яккхий дуьйхьуна офицерский званиеш а йохуш, цул тӀаьхьа миска нохчийн къам дуьйхьуна Ӏилманца а, таронца а, массо а дуьйхьуна агӀонца кӀела а дуьтуш, цул тӀаьхьа дуьнен тӀе гӀолла вай дӀадаханчу хенахь, террористашна дац шу бохуш, и вайна цӀераш а тоьхкуш, и кхин хилийта йиш йолуш дац. Вай кегий долуш дуьйна дӀадуьйхьуна. Вай доьзалш, вай еша Ӏамо беза. Ешар нохчичун хобби хила езаш ю. Ешарх синтем хуьлуш хила везаш ву нохчо. А хӀун еша еза цо? Шен нохчийн къоман ша мел волу герой. Россияхь мел волуш волу герой, писатель. Нохчийн къоман истори, Кавказ истори, Россия истори, дин дуьнен тӀехь йолуш йолу пачхьалкхеш истори новкъа хир дац вайна. ХӀунда аьлча сийдолу Къуръан чохь Дала оцу Къуръанах кхо дакъа дича, со гал ца ваьллехь, как минимум цхьа дакъа истори ю. И Дала вайна хӀунда хуийта? Оцу истори хьуна хууш хилча, хьалха дӀабаханчара яьхна долу гӀалатонаш ца яхийта, оцу ор чу вай кхин ца эгийта. Вай тахана кхетам хила беза. Тахана вайх Дала бина къинхетам бу шуна интернет. Тахана вай ца Ӏалла нохчалли тӀехь. Юха тӀаккха боху вай, нохчалли тӀехь ца Ӏалла. Вай бусалба ду, нохчийн къам шадерг бусалба ду. Ша шен маттаца оцу бусалба динчуьра ша араваьлла, ша бусалба вац аьлла, цо мукӀарло динарг воцург, кхидӀа верг ша верг бусалба ву. Цуьнан ийман Ӏаддита. Ийман хӀоранна шен-шен ду. Оцу нохчалли тӀехь хьан дуьйгӀина, цо ша нохчо ву бохий? Цо шен хӀара къам, хӀара мохк беза бохий? Оха нохчийн къоман сий дойуш, оха нохчийн къоман яхь йойуш, оха нохчийн къоман дуьйгӀина, хӀара нохчийн къам атта хетийташ. Разница яц вайна, нохчийн мотт боцург муьлххачу а маттахь, и къамелаш деш вуйнарг санна, иза ямартло ю. Нохчийн къоман еш ямартло ю иза. Оха нохчийн къомера яьлла йолуш йолу гӀалато нахала юьйхуш волу стаг, кхечу къоме, церан матте а ерзош, оха нохчийн къомера дуьйгӀина даьлла долу гӀалат даржош волу стаг, иза боьха хӀума ю. Оха нохчийн къомера даьлла а доцуш, оха нохчийн къоман тӀехь дан а доцуш, цхьа боьха цӀе вай тӀекхуллуш волу стаг и Дела а, оха къома а, оха мехка а мостагӀа ву. Столб позора аьлла дуьйгӀина цхьа бӀогӀам бара оха нохчийчохь хила безаш. По идее, соьга хаьттина хилча, столб позора дӀа а дуьйгӀина, оцу тӀе дуьйгӀина, хӀоранна иштта сурт хьала а олу. Кхин дукха хир дацара и охка дезаш дерш. Шин куьйга тӀехь долу пӀелгаш тӀехь дага багарбала бен хир бацара и нах мел дукха хилча а. Оцу нахе дуьйгӀина, и нах оха къомах бац, оха махкахь Ӏан меттиг яц царна, нохчийн мотт цара бийцар доцург. Цаьрца куьг делларг, цаьрца гергарло лелинарг, цаьрга дӀаяхийтинарг, цаьргара церан хьаялийнарг, церан чу ваханарг, церан чуьра араваьлларг, оха нохчийн къомаца хӀумма а доьзна ца хилар билгал а доккхуш, дӀатоха безаш, цхьа столб позора бара. Цхьацца болу наха лелош долуш йолу боьхалла юй, и боьхалла дуьйгӀина, эзар шераш даьлча а церан цӀераш оцу метта оцу столб позора тӀехь хилла-кх аьлла, нахана билгал хир долуш. Тахана вай нохчийн къам дин дуьнен тӀехь даьржина ду, вай ца Ӏалла, нохчалли тӀехь вай ца Ӏаллича, вай Российский Федерацехь вайн хилар, оха дин дуьнен тӀехь вай хӀора пачхьалкхехь вай хилар, вай бийца нохчийн мотт хилар, вай даймохк хилар, вай дуьйгӀина гӀазкхийн мотт бийца буьйцуш йолу, долу латта тӀехь вайн маьрша хилар, лаьттанаш тӀехь. Вайгахь дуьйгӀина даха а дахка а Россия бахьана долуш, оха дин дуьнен тӀехь вайн даха а дахка а вайн неӀарш хьайиллина хилар. И шадерг доккха Делан беркат ду. Цундела тахана вай спортсменаш дӀа а бахана цхьа а дуьйгӀина, цхьа меттиг яьккхича, царна цхьаъ ала гӀерташ, пайда боцу къамелаш еш. Вай дуьйгӀина бизнесменаш шайн дуьйгӀина къам, шайн дуьйгӀина мохк представлять деш, массо а агӀор цара хьоьгуш долу къа а ца хьош, церан дуьйгӀина образ жизни хьа а лаьцна, царна цхьаъ ала гӀерташ, вукхарна важа ала гӀерташ лелаш болу, и массо а и пайда мел боцу, и хӀумаш хьуьйцуш болу наха, шу дуьйгӀина аша лелош долу зулам дац оха нохчийн къомана. Дуьненахь а, эхартахь а жоп доьхур долуш ду шуьга. Цхьа а шеко яа йоцуш. Это вопрос времени. Шу дукха дац. А кхечу къаьмнашца украинцаш хуьлийла уьш, европейцаш хуьлийла уьш, ваха уьш, царах накъостий а бина, царах доттагӀий а бина, царах элий а бина, царах цхьа надежда а йолуш, Нохчийчу цӀий Ӏанадеш шаьш богӀур бу бохуш, ойланаш йолуш болу нах бац, шу хьокъехь Дала Къуръан чохь аятехь аьлла шуна, шу меттиг билгалйоккхуш. Мунафикъ нах буй, царна юкъахь шаьш хиларна кхералаш. ВаллахӀи, дуьйгӀина шу хьал дика хир ма дац шуна. ХӀунда аьлча, аша тахана доттагӀий лаьцнаш, уьш христианаш бац, я иудейш бац, я муслимаш бац. Уьш кафирш бу, атеисташ, безбожникаш бу уьш. Сатанисташ. Общий дон хьалаьцча хенахь. Иблисан Ӏибадат деш болу нахана царний доттагӀал а лаьцна, иблисан Ӏибадат деш аьлча, цхьацца болчу нахана моьтту иблис хьалха дӀа а хӀоьттина, цунна гола хӀитта веза, де ца везий. Оцу иблисо йина йолуш йиъ чӀагӀо юй, йиъ чӀагӀонна тӀехь, оха дуьненна тӀехь оцу йиъ чӀагӀо бух болуш, низам хӀотто гӀерташ болуш болу нах буй, оцу нахана царний цхьаьна хилар, это и есть иблисан Ӏибадат дар. Юха тӀаккха повторить до ас. Оцу иблисо Далла йина йиъ чӀагӀо ю, и йиъ чӀагӀонна тӀехь, дуьненна тӀехь низам дӀахӀоттор ду шаьш аьлла арабевлла болу нах буй, царна гӀо деш болу нах, уьш иблисан Ӏибадат деш бу. И боху вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа шу цхьа а аьтту хир бац, цхьа а хӀума а хир дац. Дуьнен чохь дуьйхьна маьрша а хир дац, шу къематан дийнахь сийсазло хир ю шуна, цхьа а шеко йоцуш. Тахана вай цхьаалла бе нохчалле тӀехь, бусалба дин тӀехь, вай цхьаалле бе вайна дуьйхьна цхьа а шанс яц, оха дуьненахь а, эхартахь а ирсе хила. АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай. АллахӀ Дала селханчул а гӀолехь дойла вай тахана. АллахӀ Дала беркат ма эшадойла Нохчийчохь. АллахӀ Дала сий дойла. Маршонан некъ, маршонан барт, машар, байракх хьалаайина волуш волу Ахьмад-Хьаьжи АллахӀ Дала сий дойла. АллахӀ Дала лекхара хила долу шахӀидийн даржа лойла цунна. Вай даимна а вай историяхь, вай хьалаайинарг, маршонан, къийсаман байракх яра вай хьалаайинарг. Цхьа а шеко йоцуш, нохчаш даим къийсина ю маршо. Ахьмад-Хьаьжас, АллахӀ Дала декъал войла, маршонан барт, машар, Делан элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, лардеш, нохчалла лардеш, дуьненна тӀехь долуш долу адамашна юкъахь лелаш долу низам лардеш йолу байракх хьалаайча, АллахӀ Дала сийлалле хьалаайи нохчийн къам. Тахана, алхьамдулиллахӀ, Ахмат эскарш аьлча, дин дуьненна тӀехь дуьйцуш дерг вай эскар дуй хаьа. Оха дин дуьненна тӀехь йолуш йолу пачхьалкхаш лерам беш волу Россин паччахь, вай паччахьа царна дуьйхьна лерамца, оьздаллица, гӀиллакхаца, къинхетамца гергарло леладеш. АлхьамдулиллахӀ, доккха хӀума дац и тӀаккха. АлхьамдулиллахӀ. Оха дин дуьненна тӀехь дӀабаханчохь Нохчийчуьра бу аьлча, вай дешна нах сий долуш, тӀеоьцу-кх Ахьмад-Хьаьжас, АллахӀ Дала декъал войла, шен миска са дӀа а луш, оха нохчийн къоман вахьа биллина болу маршонан некъ бахьанехь. Цундела оцу маршонан некъан маьӀна хьадастар, иза декхар ду муьлхха а кхетам болуш волу стеган, вай доьзалшна цуьнан маьӀна дӀадовзийтар. Шен бух шариӀат болуш, нохчалла болуш бу цуьнан бух, дуьненна тӀехь лелаш долуш долу массо а къаьмнаш юкъахь лелаш долу барт, низам, лоьруш болу барт, лоьруш долу низам. И бу Ахьмад-Хьаьжас вахьа биллина болуш болу некъан чулацам. И чулацам дуьйхьна, и маьӀна хьа а достуш, вай доьзалшна и дӀа а довзуьйтуш. Машар куьг кхийдадеш, и машар куьг кховдийча ца хууш волу сагаца, оцу сагана дуьйхьна шен меттиг а хуьуьйтуш болу некъ бу вайн вахьа биллинарг. Вай дуьйхьна даим тур-топ даьккхина, чугӀерта деза бохуш долу къамелаш дац уьш, тем более вай географический расположение царний, вайна хаа деза вай меттиг, вай меттиг вайна ца хаий, вай меттиг вайна хуийтар ю. Вай меттиг вайна ваьшна хаа езаш ю. Вай варий дайша йина дина долу гӀалатонаш вай кхин дан йиш йолуш дац, кӀентий. КӀентий, дац. ВаллахӀи, дац-кх, Дала мукъалахь. Тахана цундела, Дала мукъалахь, вай паччахьан, вай лераме, вай тешаме къонах, къонахашна юкъахь Дала къастийна волуш волу къонах Ахьмад-Хьаьжин кӀантан, Рамзанан, муьтӀахь долуш, тешаме долуш. Вай нохчийн къам деза а дезаш, вай нохчийн къомаца къинхетаме а долуш. Дуьнен тӀехь вай вовшех ца хилахь, вайна орца ца гӀовала, и Дела воцург цхьа а воций хууш. Ву диканиг а, вониг а, со нохчо ву, суна сайн нохчийн къам деза олуш верг дӀа а ца туьттуш, и тӀе а озавеш, цунна оправдание а лохуш. Ша Делах тешаш волчо бусалба динехь 70 оправдание лоху цунна, ша Делах тешаш шена ца хууш волчо нохчалле тӀехь оправдание лоху цунна. Иштта дуьйгӀна, хӀара нохчийн къам цхьаалле кхойкхуш, хӀара нохчийн къам Ӏилманца садаккхар тӀехь кхиамашкахь къа а хьоьгуш, дӀадаха дезар ду вай, кӀентий. Вай ца доьлхий? Вайна гинарг хӀумма а доцуш, вай тӀаьхьалонаш сийна цӀе гур ю шуна, вай тахана кхетам ца хилахь. Вайна хаа деза, тахана, алхьамдулиллахӀ, вай паччахьо дӀахьош йолуш йолу нийса политика, хӀара Россия дуьйгӀна, оха Россияна ямартлонаш лелош болу, оха дин дуьнен тӀера хьан вовшах кхетта йолуш йолу и иблис лайшна дуьхьал вай паччахьо дуьйгӀна, вовшах тоьхна болу къонахий кӀентий яхь йолу берзалой, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала дӀакхалханаш, лекха шахӀидаш бойла царах. Лазийначарна АллахӀ Дала дарба дойла. Могуш-маьрша шайн доьзалш юкъе цӀа берзабойла биснарш. Вайна хаа деза, вай эскар ца хуьлий, гӀарчӀ аьлла дуьхьал ватта оцу иблис дуьйгӀна эскарна дуьхьал ватта вай эскарш ца хилахь, уьш ша дуьйгӀна, оха 400 шарахь вай Ӏанин цӀий ца тоьуш, вай нохчийн къам дӀадаккха Ӏалашо йолуш бу шуна уьш дуьнен тӀера. Аса баккъал а боху шуна. Цхьа шеко йоцуш. Цара лечкъа ца деш, лечкъа ца деш, и къамелаш деш ду шуна, шу хьовсучхьана. Вайна, вай нохчийн къомана, вай жимма а кхетам болуш делахь, вайн ма хаьара, гӀазкхий оха дуьнен тӀехь. ХӀара дин дуьне оцу гӀазкхех кхоьруш ду, цхьа а шеко йоцуш. Нохчий оха дуьнен тӀехь Дела воцучух цхьаннах кхоьруш бац. Вайна уггаре а маслахьате йолуш йолу юкъаметтиг гӀазкхашца ю шуна. Аса Европехь дуккха хан яьккхина, цхьа а шеко йоцуш, хӀара къамелаш аса просто так деш дац. Сайна цхьана бух тӀера, сайна хаа хууш деш ду аса къамел. ГӀазкхийн мотт боцуша, окху Россияхь кхин мотт хиллехьара, окху къаьмнашех цхьа а хӀума йисана хир яцара. Тахана и гӀазкхийн мотт бахьана долуш, маттах доьзна чӀогӀа дукха хӀума ду. Мотт, оцу матте хьаьжжина дуьйгӀна, оцу адамийн кхетам хуьлуш бу, оцу адамийн амал хуьлуш ю, оцу адамийн дахар хуьлуш ду, цо буьйцуш болу матте хьаьжжина, оцу матте гӀулани кхуьуш бу цуьнан кхетам, оцу кхетамца гуш ду цуьнан хӀара дуьне. Тахана дӀахьажал Африкига, Африкина хӀун хилла. Европейский пачхьалкхаш дӀа мел кхаьчча йолу, оха дуьнен тӀехь цара просто динарг хьовсийша. Америкехь 50 миллион индейц вийна цара. Африкехь тахана а хьан метта ца бохуш, сийна цӀе ю цара хьаллатинарг. Английский мотт, французский мотт, испанский мотт, нидерландский мотт буьйцуш йолу пачхьалкхаш ю шуна вай юьйцуш ерш. Тахана гӀазкхийн мотт буьйцуш йолу Россия яц, Россия ю. Дина долу ша долу тӀемаш ахь дика хьикматаца ойла а еш, хьекъалца ойла а еш. Хьо хьаьжча, Делан болх ца хилча хезаш йоцуш, дӀакхелхинарш декъала цхьа а шеко яц, и вай истори ю. ЦӀий ца Ӏеначу истори хуьлуш яц. Но цхьа бакъ долуша, вайна тахана гуш дерг хӀун ду? Россио дина долу тӀемаш, хӀара ша долу къаьмнаш цхьаьна а тоьхна, цунах хӀара буй санна дуьйгӀна доккха цхьа къам дан дина тӀемаш ду уьш. Оцу кхетам тӀехь вай тӀаьхье хьалакхио еза. Нохчалла лару деза. Даймохк Ӏалашбан а беза. Но таханлерчу дийнахь вай тахана Ӏилма хьаоьцуш болу, вайн дахар хьежам, вай дахаре болу хьежам кхоллалуш болуш болу мотт Дала вайна хӀара гӀазкхийн мотт хьабаларна, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам беш. Аса юха тӀаккха боху, меттанаш вайна шорта хаа деза. Но вай кхетам буй, нохчийн къоман кхетам гӀазкхийн мотт чухула ланий кхио безаш бу, хӀунда аьлча оха 400 шарахь уже вайн генетически дона, вайн атта бу и мотт, бийца а бу, Ӏамо а бу, вайна кхетам хьаэца а бу, Ӏилма хьаэца а бу, массо а агӀор бу. Цундела тахана и цхьа деса къамелаш дуьйцуш, шаьш саннара болуш болу кхетам боцуш болу и цхьа ледар нах дуй хьуна, ледар наха царна ваха хьуьйсуш, къамелаш еш, нохчийн къоман дуй хьуна сийбашка дайалур дац. Лелаш болу наха бетташ болу когаш буй, цуьнан мах Дала мукъалахь тӀаьхьалоно хадор бу. Дала мукъалахь нохчийн къам цхьаъ ду, кхин а чӀогӀа цхьа Ӏале тӀехь чӀагӀлур ду. Ахьмад-Хьаьжас вайн вахьабиллан болуш болу маршонан некъ къемат де кхаччалц бу, цуьнан маьӀнаш, хӀора поколенино цуьнан маьӀна хьа а достуш, оцу некъан маьӀна хьа а достуш, цунах жайнаш язъеш, цунах дуй хьуна байташ язъеш, иншааллахӀ, нохчийн къам ирсехь, ирсаца, Дала мукъалахь, аьттонца, массо а дикачу агӀонехь са а дер ду. Россин пачхьалкхе йохо еза бохуш, оха 400 шарахь вай коьрта чу биттина болуш болу дин долу васвас эр ду-кх вай, иштта дика хир ду-кх иза васвас, наушение юй, хьуьлла дуй хьуна, Шайх Мансур волчу заман чохь вай жима истори кегийчхьана, Османский импери карайо вайна и васвасаш деш, шайн личный интересаш бахьана долуш. Вайна дуй хьуна англосаксаш карабо, вай шайн васвасаш деш. Вайна коллективный общий Запад карайо, васвасаш деш. Иш кхин дайта йиш йолуш дац. Вай цхьаьний гӀарчӀ аьлла дуй хьуна, государствообразующий къам России, Великий Россия эр ду-кх вай, ядерный держава гӀазкхий бу, нохчийн къам титульный наци ю, иншааллахӀ. ИншааллахӀ. Вай цу тӀехь кхиор ду вай чкъор. Вай дуй хьуна йиш яц кхидӀа. КхидӀа дуй хьуна вай махках дийгӀиташ, вай дуй хьуна циганаш санна кху дуьнен тӀе волу дӀасалохкий юха. Нахе сагӀа а доьхуш, цара делла долу доьшуш доцу кхин яа хӀума йоцуш, вай леларш дац, цунах вай тоам хила безаш бу. 17 миллион квадратных километр йолуш йолу вай Родина Россия юй, иншааллахӀ, матушка Россия юй, цу тӀехь вайн тоам хир бу, рицкъ эца, Ӏилма хьаэца, и ларъя, эскар гулда, и эскар Ӏамада. Россия дуй хьуна Дала мукъалахь тӀейогӀуш йолчу ханна эзаршкахь вай офицераш хир бу, генералаш хир бу, Дала мукъалахь Россия Ӏалашъеш. Оцу Россия чохь мел дехаш долу къаьмнаш Ӏалашдеш. Ахмат эскарш хир ду Дала мукъалахь, дин дуьнен тӀехь довза а девзаш. Таханчул а чӀогӀа довза а девзаш, Дала мукъалахь. Кхин хӀумма а дацахь а, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолуш йолу хӀара спецполк, Замид Чалаев командир волуш йолу, командир полка волу хӀара полк дуй хьуна. Кхин хӀумма дацахь а, хӀара масал ду-кх нохчийн къоман сий мел чӀогӀа дина. Тахана оха дин дуьнен тӀехь йолу деккхий дуй хьуна, дукха пачхьалкхаш, 25 ю де, 27 ю пачхьалкхийн юккъахь, 50 с чем-то командан юккъахь дуй хьуна, первый меттигаш хьа а йохуш. Нохчийн къоман эскар сий хьалавевзаш. Россия хьаьна ца Ӏаш. Дин дуьнен тӀехь вай нохчийн къоман сий хьалавевзаш. И шадика дийца дукха ду уьш. Благодаря, уггар хьалха Делан къинхетам бу, Ахьмад-Хьаьжас ма-билла болу маршонан некъ. Оцу некъан беркат ду и шадерриге. И некъ дуй хьуна, оцу некъан когаш туьйсуш волу саг, оцу некъан ямарт волу саг, оцу некъан муьтӀахь воцуш волу саг, иза Дела а, оха нохчийн къоман а, оха даймахкан а мостагӀа ву. Российский Федераци дона, цунна дона, ямартло лелош, ямартло кечйина, ямартлонехь дона, когаш туьйсуш волу сага, иза оцу Россия дехаш долу 195 къоман мостагӀа ву. Оцу кхетам тӀехь вай чкъор кхио дезаш ду вай. Вай дона, кхин хила йиш йолуш дац, хьалхалера хӀуманаш дуй, уьш Дала мукъалахь. АллахӀ Дала сий дойла шу, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. АллахӀ Дала дона, нийсонца мах хадабойла. Вай дона, лелош долчунна, вай дона, къоман юкъахь болу кхетам болчу наха. Иштта эр ду-кх вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.